Kan khursiatnak a ni linak le a zan linak tiang lam in hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun keimah in thlacamnak ka nei ta ding. In duhdawt biktu Bawipa kan Pathian, tuian caan khalah nangmah lo thangṭhat thei leh sal dingin caan ṭha caan sunglawi in pek leh sal ruang khalah hnenah lungawi thu kan lo sim. Tuian caan kan khawmnak khal in telpi aw, Bawipa, cu lawng hman si hrih loin a ra khawmtu siseh, online lam in ra thlirtu kan zaten kan nunnak ah na thuhla thawn in pawl hram. Kan khawmnak kan tikcu caan ziangtinkim na kut sungah lo hlan in in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Minung nunnak cu zammang le mero vek a si timi hla si. Minung nunnak cu zammang le mero vek a si. Ṭhat lai mawi lai ah pangpar bangin a ziam mai ṭheu. Jesuh nei lo cun leitlun nun hi ṭihnung a si. U le nau, atu ruat aw. Na nunnak a cem tikah na umnak ding na fiang maw? U le nau, khuifung pang hlah law, kan hmailam caan ah ziang kan cang ding kan thei lo. Nunau hrin minung san a tawi, buainak in a khat. Hrampi le phentlang pangpar bangin a ziam mai ṭheu. Sersiamtu Pathian nung thei lo i sualnak tuah hi ṭih a nung, unau ruat aw. Na nunnak a cem tikah na umnak ding na fiang maw? U le nau, khuifung pang hlah law, kan hmailam caan ah ziang kan cang ding kan thei lo. Minung hrangah voikhat thi ding hi ruat cia a si. Cuih hnuah Pathian thuṭhennak rapthlak a um ding. Sankhuk thihnak hell meipi na hmaiah tu a um. U le nau, ṭha tein ruat aw. Na nunnak a cem tikah na umnak ding na fiang maw? U le nau, khuifung pang hlah law, kan hmailam caan ah ziang kan cang ding kan thei lo. Kan crusade a zan linak tiang lam in hruaitu kan biakpa Pathian a si. Min thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Pathian zaangfahnak, Pathian humhimnak, Pathian i kilvennak kan tong kan co. Tuiṭum kan caan hmannak ziangtinkim ah Pathian kan hnenah a phuang suak aw, a tak rori in in umpi zia a langter rero a si timi hmuh tikah Pathian hnenah lungawi thu sim lo theih a si lo. Tuzan caan ah kan zate in hi hmun i ra suak khawmtu zate siseh, innsang lam, online lam in rak thlirtu, hmun tin in rak bih zohtu kan zate in Pathian hnenah hmun khat ah lungawi thusim tlangnak tuzan caan ah kan nei leh ding ih, cutiin kan thinlung, kan ruahnak, kan nunnak ah tuihsun, tuihni, tuihzan, tuihcaan hiti vekin caan ka hmang thei khal hi keimah ih cahnak, keimah ih fimnak, thiamnak, thazaang a si lo, Bawipa ih lamhruainak a si ti khal a thar in siar thar cio dingah Jesuh Khrih hmin in ka lo sawm hai. Nan zatein in rak zoh bih thlirtu siseh, hi hmun ih ra suakkhawmtu zumtu le nau nan zatein Jesuh Khrih hmin in cibai tla ka lo buk hai a si. Pathian hnen ihsin hnangamnak, daihnak, remnak, lungawinak le nunnak thluasuah famkim Bawipa nan innsang zate hnenah a thar in thleng hram seh. Amen. Ca Thianghlim hmun khat, hmun hnih te ka run siar ding ih, cutiin thlacamnak ka run nei leh ding. Pathian thu Ca Thianghlim ngaitlangnak kan van nei ta pei. Thufim bung 8 cang 17. Thufim bung 8 cang 17. Keimah i duhdawtu pawl ka duhdawt ih i hawltu in in hmu ding. Keimah i duhdawtu pawl ka duhdawt ih i hawltu in in hmu ding. Isaiah sungta pakhat ka van siar hrih pei. Isaiah a tumpi 55. Siarnak paruknak ihsin ka run siar ding. Paruknak te lawng kha ka run siar ding. Ton a theih lai ah Bawipa cu hawl uh, a nai lai ah amah ko uh. Ton a theih lai ah Bawipa cu hawl uh, a nai lai ah amah ko uh. Hitawk sung ih kan hmuhmi cu ton a theih lai ah ti a si ih ruangah ton a theih nawn lo caan, hmuh ban ih a um nawn lo caan hi a thleng leh ding a si timi hi himi Baibal bung cang te hin a fengter ngaingai. Thufim sung ih kan siarmi tete thawn von pehzom in, i duhdawtu ka duhdawt, i hawltu in in hmu ding tiah Ca Thiang sungah in simmi a si ruangah kan nitin nunnak ah Pathian hmusuaktu si ding hin Pathian hi, himi hi 2016 si in ka thei. Cuih ṭum ah hin hi thu hi fiang zetin ka nunnak ah hin thazaang ka ngahmi thu a si ih, cuih thazaang ka rak ngahmi thu cun ka nunnak ah hin nasa takin hin pitlinnak, ṭhanlennak hi i run thlen zet ih, cucu tuizan caan te khal in ka run lo hlawm hai ding ih, 2016 lai a si in ka von thei ih, mi pakhat nih sermonnak a neih ṭum ah, Pathian hi khuitawk ah so um tiah nan ruah tiah in run sut ih a thusim phah in, cuti amah nih in run san let, in run san salnak ah cun a thu sungah Pathian cu um a si tiah hin in rak simmi thu hi tu tiang hi ka thinlung ah hin a nung ringring. Curuangah tuizan caan ah Thufim sung khalah siseh, Isaiah sung khalah siseh kan hmuhmi cu hawl kha in fial. Cu si ruangah hawl ding cun a umnak hmun te kha kan pan thiam le kan fuk a si ahcun kan hmu tengteng ding. Duhduhnak hmun tinkim ah, hmun tinkim ah, hmun tintian ah hawl satliah men ti a theih lo lawlaw ti bangin hleice in tuizan caan ah hin himi thu thawn hin tahṭhimnak tla hin ah pulpit par khal in siseh ka rak rel dah nghe nghe. Lailam, Kawlram lam um lai khalah pangpar kan hawl a si ahcun, thingtlun par ah, van lamah, tlun lamah zoh tahratin pangpar cu hawl keel kha a si ih, cule nga tivek kan hawl ding khal a si le, zohman nga siau dingah siseh, tlangpar tivek ah kan kai in tlangpar tivek ah nga hi kan hawl dah keel lo. Tili umnak hmun ah, tili hmun ah, tiva umnak hmun ah, tili umnak hmun kha pan tengteng a si ti bangtuk in Pathian hawl hmu ding hin a umnak hmun le hma te hi kan pan ve a ṭul. Pathian hi khuitawk ah a um ti a si ahcun a thu sungah khin a um a si. A thu thlun in nitin te nun timi hi Pathian hawl tiah hi tuizan caan ih ka run siarmi Baibal bung cang tete thawn pehpar aw hin tuzan caan hrangah cun ka run lo sawm duh hai. Cuih Pathian thu thluntu, Pathian ih duhnak le Pathian thu thlun suak theitu kan sinak ding hrangah kan thlun suak a thu hmangin nitin te a thu vekin kan nung a si le Pathian kha a taktak ih kan hmuh ding thu tete khal kha Baibal bung cang dang tete khalah a run ngan ih, ka von siar bet ciamco lo ding ih, hleice in cuih Pathian ih thu le Pathian duhnak vek te ih nun kha Pathian hawl tiah Ca Thiang sung ih in simmi, in theihter duhmi khal a si ih ruangah cuti bangtuk in Pathian cu a hmu taktaktu, a tong taktaktu kan si theinak ding hrangah cun a thu kha kan thlun tengteng a ṭul, a duhnak vek ih kan nun tengteng a ṭul. Cuih a thu thlun thei dingin a duhnak vek ih nung suak thei ding cun a thupi tuk miangmaumi cu a duhnak le a thu theih hmaisat timi hi a si timi hi tuizan caan te khalah kan nunnak ah thupi tak ah rak re in Pathian thu kan ngai caan ah, kan khawm caan ah siseh, theih feng ding ta rori kha kanmah lam khalah siseh, kan rak timlam aw ding ih kan thupiter ding kha tuizan caan khalah ka lo sawm duh hai ngaingai a si. A thu hi kan thei fiang ih Kan rak hmu fiang taktak a si ahcun, cumi cun a takin thlunsuahnak lamzin kha cuih thu lala cu in bawm vivo ding ih, a takin kan thlunsuah ding ih, a takin Pathian hmu ngah taktaktu kan si suak thei ding a si timi te hi tuizan caan te ah ka run lo sawm duh hai. Pathian hawl hmu ding cun a thu thlun a ṭul, a duhnak vek te ih kan nun kha a ṭul. Cutin a duhnak vek te le a thu thlun ih kan nun theinak ding hrangih thupi tuk cu a thu theih hmaisa, a duhnak theih hmaisa, a duhnak kan thei hmaisa, a thu kan thei hmaisa si le, cutin amah ih lungtong zawng le a duhnak vekin le amah naih sinsin ih fehnak ah khan kan cak sin vivo ding a si timi kha tuizan caan te ah tawi tein kan thusim kan ngai tikah siseh, caan ṭum dang tuizan, tuiṭum crusade hrang lawng si loin ṭum dang caan dang tete kan khawm caan le thu kan ngai caan hrimhrim khalah siseh, Pathian thu hi theih feng taktak duhnak thinlung put nei in, ngai in, zir in, caan hmang pehzom vivo uh sih timi te hi tuizan caan ah Ca Thianghlim hmang tein a tawi zawng te ka run lo sawm duh haimi sisehla, kan zate hrangah cutin a thu cu thupi takah rit ih a ruat a ngaitu kan si cio theinak ding hrangah le a thu thlun suak ih a duhnak vek ih nung suak theitu le amah Pathian hmu taktaktu kan si theinak ding hrangah tiin, kan sim kan sawm awkmi a thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian nih thlaw in suahsak hram seh. Amen. Thlacamnak kha tuzan khal siseh, kan zate in kan nei tlang leh sal ding ih, mitu khalah ka run rel zo bangtuk in, ni li le zan li, tuzan hi zan li, lungawi aipuang tein caan tla hmang thok thei dingah Pathian nih lam in hruai ih sangka in on leh sal ih, hleice in kan zir zomi tete zoh tikah hin thazaang ka ngahmi tete hi an tam zet ih, run lo share ciamco hai tla he ka cak nawn nain a ziang khal lo le, speaker lam kha tuiṭum cu crusade program vek tla a si bangtuk in hmun kan kian aw sawn ding ih, caan kan pe aw sawn ding ih, ṭum dang caan dangah Pathian nih share awknak caan tla, simphuan suahnak caan tla in pe leh vivo ding ih, tiin keimah hrimhrim hi tuiṭum ah hin thazaang ka ngah ih, a zir ngahmi le cawn ngahmi le theih feng ngahmi tampi ka nei ih, ka tha tla hi hmailam ah Pathian hnaṭuannak ih kekar suak dingah hin ka tha tla hi a tlung ih, ka phur sinsin. Tuiṭum kan caan hman dang keimah hrimhrim ih thazaang ka ngah zet ih, cucu a rak zoh a rak ngaitu kan zate khal in siseh, tuiṭum kan caan hmanmi kan thu zir zonak tinkim ah Pathian nih in telpi, Pathian nih in zirh, Pathian nih thlaw in suahsak a si timi te hi a lang ngaingai. Hinah kan cet thilri siseh, hinah cozah lam thawn pehpar aw in a phunphun harsatnak lak sung ihsin siseh, cun tual sungah, ramleng thuhla ah kanmah thawn pehpar awmi sungkhat unau thawn khal siseh tiin, thuhla sia thawngvang sia khal tuni tuih caan tiang tla Pathian nih um lo tein lam in hruaimi hleiah a thunung a thutak kan hnenah hitivek rori ih in fah siangmi parah hin Pathian hnenah lungawi thu tla kan sim tlang ding ih, cumi hleiah kanmah rori khal ngai thei le hitivek ih caan hmang thei kan simi par hrimhrim ah kan innsang kan bulpak cio par ih Pathian a ṭhatnak par khalah lungawi thu kan sim cio ding ih, mizan kha online lam ih in rak thlirtu pawl tla thlacam run lo sawm hai kha mizan cu ka khek ih, tuzan kha cu zozo khal mizan kha thok hlanah khatiin thlacam khawmnak a um ti kha rak theih cia ding kha ka lo fah cia hai ih, tuzan cu online lam ih rak thlirtu pawl tla kha zaangfah tein kan um hmun cio in hi thlacam caan ah kanmah le bulpak nun siseh, kan siaherhmi hrangah siseh, hmunkhat te ah thlacam cio ding tla in ka run lo sawm duh hai ih, cule zan dang vek tete tla ih kan sawm awk rero zo bangin, midang siaherhnak thinlung tla nei in hi Thuthang ṭha kanmah rori kan feh ih, sim le phuan kan thiam lo, kan tikcu le caan tla a remcang lo a va si hmanah hitivek ih caan kan hmanmi te Thuthang ṭha phuansuahnak hi program te tla kha midang pahnih khat te ih an rak ngai ngah ve theinak ding hrangah tuzan caan khalah siseh, a rak bih zohtu kan zatein rak share cio ding khalah Jesuh Khrih hmin in ka run lo sawm hai ih tiin Pathian ih lam in hruai zonak parah lungawi thu kan sim ding, tuizan kan caan hman dingmi tla kan hlan ding, cule thaisun ihsin tlawngkai niruk sun lam tiang zirnak caan kan neih dingmi le zan khawm, zarhpi zan tiang, zarhpi sun lam kan program hmuahhmuah tuiṭum crusade sungah boruak lak kha siseh, ziang tinkim ah Pathian ih humhim kilvennak khal kan co ih cutiin thinlung ruahnak lam khalah siseh, a Thuthang ṭha rori thupi thei dingin kan thinlung khur khuaruahnak khal siseh, in kilkhawi sak ih, ziang tinkim ah a thu le a hla, a thunung a thutak khal siseh, na speaker pahnih hmang hrimhrim in le thangṭhatnak hla kan sakmi, thla kan camnak ziang tinkim ah Pathian nih a in thluasuah sak ih cucu thlarau lam ih kan kan damnak, kan nunnak, kan cahnak, kan thazaang Pathian sunlawinak ding hrang rori a si theinak ding hrangah tiin, speaker pawl hrang khal siseh, mangin le cutin, kanmah kan thinlung ih kan rak sermi hmuahhmuah tla Pathian hnenah hlantlang salnak kan nei ding ih, cutin kan zate in hmunkhat ah online lam ih rak thlirtu zate siseh, hi hmun ih ra suak khawmtu kan zate khal siseh, awn in, aw suak in Pathian hnen kawhnak, thlacamnak kan nei ding ih, hitawk hmun in keimah nih a netnak, amennak ka run tuah ding a si. Pathian hmaika ah kun tlang cio uhsi. In duhdawt biktu, a cungnung, a thianghlim kan biak kan Pa, kan Pathian, na hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Bawipa, na ṭhat tuk lawmmam. Ziangtik lai caan khalah na ṭha ih, Bawipa, na ṭhatnak, na kilvennak, na humhimnak hi cotlak khal kan si hrimhrim lo. Kan phu lo na zaangfah ṭhatnak thawn nitin kan nun lam in hruai. A Bawipa, ṭum tampi, caan tampi ahcun kan parah Pathian hi, ka hrangah Pathian hi a ṭha a si ti hman hi kan theihthiam lo ding tiang khop in Bawipa, nang cu na ṭha ih na duhdawt zaangfahnak hi, na ngilneihnak hi a thuk in a kau tuk lawmmam. Hleice Bawipa, kan phu lo tuk rori in tuiṭum tuih caan ah hiti vekin na Thuthang ṭha phuansuahnak thawn kan caan hmannak, kan program ziangtinkim ah thlaw in suah, in telpi ih na thu kan hnenah na thlah, na aw in theihter ih hleice in speaker pahnih hmur le kamka khal siseh, na hmang hai, thlaw na suah hai, nasa takin an hnen ihsin na thunung na thutak in sim, in zirh, in fah ih kan caan hmanmi tintian na singkar ih hlasaknak in siseh, tiin Bawipa, thlacamnak kan neihmi le kan caan hmanmi program tintian cio khal siseh, Bawipa, nangmah nih in thluasuah sak ih, cutiin Bawipa, sunglawi takin tuzan hi a ni linak le a zan zan linak tla nangmah ih lamhruainak thawngin kan thleng a si. Bawipa, himi pawl hmuahhmuah hi kan phu lo nangmah ih duhdawt zaangfahnak an si ih ruangah kan lung a awi tuk lawmmam a si. Tuizan caan ah kan lungawinak thu tla na hnenah lo thlen in na hmin thianghlim kan thangṭhat a si. Bawipa, nangmah lawnglawng sunglawi si vivo hram aw. Cuih na sunlawinak cu nasa takin Bawipa, nangmah pakhat rori na sunlawi si vivo theinak ding hrangah tuiṭum ih kan program kan caan hmanmi hrimhrim khal hi pehzul in nangmah ih lam in hruai le thlaw in suahsak ding khal na zaangfahnak kan lo dil ngen thotho a si. Speaker pahnih hrimhrim khal tuni tuih caan tiang damcak takin le, thinlung kharvar zet ih hiti vek ih na thunung na thutak in fah suak thei ding ih taksa lam khalah damnak cahnak na pe ih thlarau lam khalah nasa takin na pawlkomnak na thluasuahmi hriak na thihnak pawl in hmuh in ton cotermi par khalah kan lungawi tuk lawmmam ih anmah bulpak siseh, an innsangza par khalah siseh, tuiṭum caan tla hi a net tiang lungawi thatho tak ih an tumtah an hmuitinmi leng tiang ih ṭha tak ih Bawipa, nangmah nih an tuahsuah theinak ding hrangah le nangmah sunlawinak, upatnak, ropinak an lo pek suak famkim theinak ding hrangah an nunzia lamtluang kha na run hruai ih na thu khal an hnenah na phuan sin ih na pawlkom sin hai ih an hmurkam ka khal siseh, thlaw na suah ih taksa lam damcahnak khal na pek sin vivonak ding hrangah tiin speaker pahnih nunnak hrimhrim khal na kut sungah kan lo hlan a si. Tuizan caan ah hin singkar hrang khalah siseh, hani hrang khalah thla kan camsak ih, anih tla hi Bawipa, tuah kum 12 fangte a si nain tuiṭum ih hla thiang tete a sak ih nangmah a lo thangṭhatnak ah le mipi thazaang in peknak ah hin nasa takin na umpi, na thuam ih na hmang a si ti kan hmuh tikah kan lungawi tuk lawmmam. Tuiṭum hi amah rori khal thlarau lam dan khalah siseh, a nun sawhhnget awknak hrampi khalah cang hram sehla, cuti a nun pumhlum nangmah a lo thangṭhat, a lo cawimawi vivonak ding hrangah tuiṭum a caan hmanmi pawl hmuahhmuah khal hi a bulpak nun hrang khalah man nei tak si dingin thlaw in suahsak hram awla, cutiin pehzom ih tuiṭum ih hla a saknak ding le a caan hman lainak ding, a hmailam pitlin ṭhanlennak ding, a nunzia lamtluan khalah siseh, na sunlawinak ding hrangah na kilkhawi ih thlaw na suah ih na umpi vivo ding khal na zaangfahnak kut sungah kan lo thlen a si. Online lam ih na thuduh ih a rak ngaitu, hi hmun ih a ra suak khawmtu tete zate hnen khalah siseh, Bawipa, na thu kan theihfeng theinak ding hrangah, kan hmuhthiam theinak ding hrangah kan thinlung sangka khal nangmah in in kau ih in ong sin vivo hram aw. Online tla cun cun Bawipa, thinlung dangdang von put le von ruah le Bawipa, na thu ngai loin, thil dangdang tla siseh, Bawipa, von tuah tham hi Bawipa, ol ai zet hi a si. Cuvek khal um hram lo tein tuiṭum ah hin Bawipa, nangmah nih, na thuduh ih hiarhalnak a nei ih a rak ong, a rak kautu ih zate nunram khalah siseh, na thu an theih theinak ding, an feng theinak ding hrangah anmah ih lam khalah hiarhalnak khal nasa tak ih um dingin in bawmsak hram awla, cutiin thlarau lam ti le rawl khopkham takin tuizan caan ah, tuiṭum caan ah hin na pek hai ding, na fah hai ding, na zaangfahnak kut sungah mipi zate nunnak khal kan lo hlan fawn a si. Kan lungawi tuk lawmmam, tuizan tu tikcu le caan tiang hiti vek ih caan sunglawi tak kan hmu, kan hmang, kan thleng thei hi na lamhruainak a si ti kan fiang, nangmah in umpi a si ti kan fiang, na umpinak le nangmah ih telpinak ah hi cun Bawipa, nasa takin Bawipa, nangmah hi na sunglawi ringring a si ti khal kan thei ih, tuiṭum tuicaan khalah siseh, nasa takin na sunglawi ding ti hi in umpinak, in kilvennak, in telpinak zoh hin kan fiang ih, kan lung a awi ih, kan di khal a riam tuk lawmmam a si. Cutin tuizan caan pehzom ih kan caan hman dingmi ziangtinkim hlasaknak in siseh, Bawipa na Thuthang ṭha phuansuahnak in siseh, kan nunnak kan ziangzongza khal nangmah ih sunlawinak hrangih ṭhangso pitlingmi kan si theinak ding hrangah le nun a neitu kan si theinak ding hrangah na thu run thlah thar sal in, na aw tuizan caan khal in theihter sal in, cutin nang rung sunglawi dingah kan nunnak le kan ziangzongza tla na kut thianghlim sungah Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan a si, kan biak kan Pa Pathian nung. Amen. Lungawi, tuah cun Pathian thangṭhatnak hla sak dingah Singkar Hlani kha Jesuh Khrih hmin in kan run sawm a si. Hiti vekin a ni linak zan tiang lam in hruaisaltu Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Kan zapi tein thazaang lak tlang dingin ka sak dingmi hla cu Cemni Nei Lo timi hla si ding. Pathian nung thei lo vi kan vah ve lai khalah Bawipa cu lam in hruai, in cawm ih in kilveng. Kan hmuhnak hmun ih ta in hawl suak hnuah, in hawl suak hnuah, ka tuuhlo ka hmu sal zo, tin Pa ih kut ah i hlan. Cung vansang a khuhbeh in duhnak si awl hnakin a thuk in lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang in atu dawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cemni nei lo. Judah ta nih hmunmi siahkhawng hlawhhlang lai tha Jesuh cun a hawl ih an sualnak a thlahsak, van nunnak a coter. Mithmai ṭha a pe, a tuuhlo a hmu sal ruangah vanmi an lungawi. Cung vansang a khuhbeh in duhnak si awl hnakin a thuk in a lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang in atu dawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cemni nei lo. Kan sualnak dungtun ih misual in ngaidam ih kanmah lam zoh lo in Jesuh Khrih sawn zoh in mi thianghlim le mi fel, mi famkim tiin Pathian in a thanso ruangah ralṭhatnak kan nei. Cung vansang a khuhbeh in duhnak si awl hnakin a thuk in a lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl san a khum e in duhnak. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Hmaisa caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian si ruang hmin thangṭhat um seh. Thangṭhatnak hla manhla nasa, diriam nasa, Pathian hmin sunglawi hram seh. Sile caan Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih, tuiṭum Pathian in lam in hruai ni li zan linak tla a rak kip mai ih, caan hi cemcak khop mai. A ngaitu lam ih si cun a rei ruangro tla nan thei tla si men ding nain, sinan thusimtu lam dinhmun cun kan caan hi cemcak zet in ka thei. Ṭawngkai ni li, ni li zan si. Pathian zar damte kan um sile thaisun, tipsun cun Zarhte si leh mai ding ih, Colhni le meeting le kan man ṭeṭe ih, sunbu meeting kha si leh ding ih, tikhan Colhni hman a bang nawn lo ding ih, a zan kha um si ke kha tikhan tuiṭum kan crusade cu kan ṭheh mai ding cu si. Cunah teimak suah tein ngai cia zo pawl kha ngai peh vivo dingin ka lo sawm duh. Tuiṭum ah rundamnak ka fiang zo, kei cu poi lem lo tin mah le mah cu ret ṭha aw ih midang sawn vei vek ih ngai ṭha lem lo tla nan um pang ding kha ka pahmai zet. Ziangahtile Pathian thu hi kan ngai tam paoh asile kan nunnak ah a thar in Pathian in thu thar in sim vivo si. Curuangah rem ding, kan zawn khalah in sim ding, kan nun khalah thluasuah malsawm, Pathian thu mang danglam zetin kan nunnak ah thluasuahnak kan dawng ding si. Ti kha sisehla, sile Baibal cang ka rak siar ding ih, tuizan ih kan thupi ding kha mithi khua ih umnak hmun phun hnih ti kha si ding ih, tuiṭum kha ti rero zo vekin mithi, mithi ti sal rero si, thih hnunun a um taktak ih ruangah tuiṭum ah uar zet ih kan run sim leuhleuhnak kha si. Thih hnunun mithi khua a um ih, cuih mithi khua ahcun umnak hmun pahnih lawng a um. Malaysia cun a remcaan lo le kan cer rero thei. Veng hnen kan rem lo khalle kan cer mai si lo maw? Inn a remcang lo khalle cer leuhleuh a theih. Asinain kan thih hnuah cun hmun pahnih lawng a um ih, a remcang emaw, remcang lo emaw, duhduhnak hmunah cer theih nawn lo si. Cu damlai ah a hmun kha booking cia a ṭul. Hremhmun hrangah cun booking hranpa ṭul lo, kan suah ve tein kan qualify cia zo. Asinain cuih hremhmun hnak aiin a ṭha sawnmi, a nuam sawnmi ram pakhat hmun pakhat ih thleng dingah timlamnak kan neih fel a ṭul. Thuthang ṭha rundamnak tuisun tla ih ṭuanpi pastor hnen ihsin kan zir rero, sunglawi zet. Pathian in duhdawtnak, in ngaihsaknak, a thinlung ah in vei ringring timi te kei tla tuiṭum ah ka thinlung ah a caam zet si. Pathian thu hi a mak ngaingai. Pathian in nang le kei tak ko in vei ringring. Kan zawn in ruah ringring, in ngaihsak ringring. Kan fel lo lo thawn, kan ngio fio fio thawn si lo maw? Kan thin tawi tawi thawn, kan sual sual thawn. Sual tiah nanmah si lo maw? Keimah si. Kei tla hi ka sual zia ka thei deuh deuh. Ziangahtile ka fale hman hin ka thin in ti heng ṭheu si. Curuangah fale hman hi ngaidam thei lo minung ve kha si. Ka sual zia ka thei deuh deuh, ka tlin lo zia ka thei deuh deuh. Asinain tuiṭum ah Pathian in ngaihsak, in duh, zawn in ruat, in zoh ringring. Maw, Sam sungah tla cun zan ih thai lai tla Pathian in a veh hai ti. Pathian in veh ringring. Cumi tuiṭum ah rundamnak maksak Pathian tuahsakmi tla, a sunlam tla ngai peh dingin ka lo sawm duh. Cule kan man cio ko. Kan duhnak cu kan man cio ko. Cule duhdawtnak thawn ka thin a heng lo, nan zir le zir lo kha ka thin a heng lo nain, nan zir ding ka lo duhsak tuk. Kan man cio ko, nu le pa kan ṭang deuh kei uh. Maw, LCF member, mipi member, hmun dang ram dang kha cu thuran sehla, hitawk ummi local kan lang tuk lem lo si duh aiin, EC sung si khalin kan lang ding zat kan lang lem lo, mino khal siseh, nu lam si khalin siseh, committee dangdang khal siseh la, cucu duhdawtnak thawn ka lo sawm duh, Pathian hmin in ka lo sawm duh. Hi vek crusade kan neih caan ah keimah ka si le Pastor Henry si ruangah si lo, Pathian thu rawngbawlnak ah hin kan ṭang deuh kei uh, kan tel deuh kei uh ti kha a hmaisa ka lo sawm duh si. Asile Baibal Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding ih, Luk 16:2 ihsin 3 tiang kha ih thih hnu nun tuiṭum kha kan subject pi si ih, cumi ah hin, zantin sermon khal sehla himi Baibal bung cang hi zantin ka siar tummi si. Ziangahtile cang tam tak kaat loin himi sung rori ah kan ciah awk ih, Lazarus le milian pa ih thuhla maw an thi veve ih, hmun dang ram dang ah an va ṭhek awk hmuh aw thei si in si lo maw, dinhmun danglam zet ih an va thlenmi hi kan nitin nunnak ah ralrin in petu ah cang hram seh. Tuihsun ah kan vahpi, kan lenpi, kan innhnen si lo maw, zu en kan phitpi, hna kan ṭuanpi hi ni ni khat khat ah kan thuanthu a dang veve leh ding si. Curuangah na keh le na vorh ih na ṭuanpi kha nan thih hnuah nang na dam lai caan ah ralrinnak, timlamnak ṭha na neih lo ih, Pathian na ngaihsak lo ih, a background men, Khristian sakhuanak men fangfang ih nun taktak ih Pathian muril ih na rak pem lo si ahcun na thih tikah na thlennak kha dang ding si. Curuangah hi Luk 16 sung hi tahṭhimnak menmen a tak ih um ngaingai lo vekah Satan in mithiam tamtak a hmang ih Bible scholar sung si khal ih an ra suak. Asinain tuizan ah a thar in ka lo sim duh. Za ah za Luk 16 sung milian pa le Lazarus le hell ram thu hi a um taktak a si. Himi tahṭhimnak menmen khal a si lo, thil um taktak a si ih, Bible na zum ih, Jesuh Khrih na zum ih, Jesuh Khrih ṭongkam na zum a si ahcun, Luk 16 sung hi thil um taktak mi si timi kha a thar in ka lo sim sal duh si. Tahṭhimnak men a si, hell ram um taktak lo, thih hnuah thlarau a nung sal ti vek um lo, kan suah hlan vek kan hlo ti zirhnak hi Jesuh ih zirhnak thawn a kalh awmi si ih, zirhtirnak dik lo, kha vek kha zumtlak lo, Satan hmanrua an si ti khal kha ka run bet duh si. Luk 16 cang 22nak. Cun hiti hi a si, kutdawh pa cu a thi ih vancungmi pawl in Abraham ih ṭaang sungah an hruai. Milian pa khal a thi ve ih phum in a um. Cun hell ahcun hremnak tuar in a um. Cule tlunlam a hun zoh ih Abraham le a ṭaang sungih Lazarus cu hla zet ah a hun hmu. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Tuizan ah hi milian pa le Lazarus hi ti vekin a um taktak mi an si. Milian pa hi Judah mi a si ih sinakok ah khawm ringring mi a si ve. Sakhua mi ṭha tak a si. Pathian ngaihsak a si. Judah rengreng hi sakhua ngaihsak minung an si. Rom bung 3 sungah khin siar awla, Judah mi kan si ruangah kan cungcuan hleicenak a um maw? A ti. A um a si, a ti. Gentile, Pathian nung nei lo pawl, Pathian hmaiah misual kan sinak zawngah kan bang aw thluh nain, asinain sakhua ngaihsaknak lam, nuncan ziaza lamah cun Judah mi hi an cungcuang, Gentile mi hnak aiin. Cucu ziang si tile cu, annih cu an khawm, an pe, thla an cam, an fel, an dik, an thianghlim, an serh thianghlim aw. An pianthar lan hrimhrim ihsin an biaknak, an zirh awk, an kaihhruai awknak innsang ah hin an fek zet. Tuizan ah nauhak tampi hi interview sehla, LCF hi kim thluh sehla, innsang khawmnak nan nei maw? Na nun Bible lo siarsak maw? Na pan thla lo camsak maw? Ti hi sut sehla, nauhak cu thuphan an per lo ih, tam tak kan fail men ding ho kho. Colh ni sun ih khawm men hrawnghrang vek kan duhtawk si le, khakha cu thlarau nun kan nei lo tinak si. Kan sungah thlarau nun a um taktak a si ahcun kan nun cu a dang tengteng ding si. Atu ih kan nundan a tlangpi thu cu mi hmuahhmuah ih mi vualval ih umdan men, sermon pek le Bible kau fang, nubu zan si le chairperson ṭuan ruang ih khawm men fang, maw, kohhran hruaitu si ruang ih biakinn ih lang fang, tlin nawn lo ve le hlo vangvang, sakhi dangah, conkiang dangah ti vek, Pathian biaknak sakhua ngaihsak loin a hlo aw hngal. Cumi kha nun muril taktak ah Pathian na pem lo ruangah a si ding. Pathian nei taktak kha vek ih um a ngah lo. Thungai ho khaw. Kha vekin a hlanah a lem in ka rak piangthar ngun ve tuk kei tla hi. Camping ka kai tam, ka nun i tul, saya pawl in hruai, crusade ka lut, ka tetti khaan ding rori an rak bawh, buaithlak tuk. Curuangah a cin in ka cin mi tetti khaan dan tla ka rak baihat. Cucu ka tetti khaan cu sung ih um lo na nana a lem cu a hlanah cun Pathian fa ka si, tu ahcun Satan fa ka ti, ka vun mang sal, an rak hni phungpho. Eh, si leh lo ka ti, ka rem sal. Cumi ahcun ziang si, khawm tla hi ka paih lo si. Mirem tla ka nei lo, kohhran upa hruaitu khal ih atu le tu crusade tuah leuhleuh hai, nan man tuk a si hi ka rak ti. Thil dang tuah ding te nan thei lo maw si? Crusade um le kha ka nun number one hmin pe ringring cu. Tel ringring a ṭul. Zir le zir hai, a kel ringring kan zir cu maw? Gospel kohhran kan si, ka baihat thluh hai kung hman ringring kha si. A hram hai, hai cu a rah lo khal le, a ci kha hai si ruangah, cu maw? Hai sinak kha hlo cuang lo ti kha si. Curuangah zu na in khalah, na in lo khalah, sual fa na si, ti aw kha rero si. A hi lo zawngte zir dan an thei lo maw si, ka khop thei tak si. Khawm ka paih lo. Singkar an um ti vek le mikhual thusimtu an rak si le cu khawm paih zet. Thusimtu tlun le kei khal le tlung ve si mai, khawm ve nawn lo. Khati vek hrawnghrang kha ziang ruah khati ka rak um ti le ka rak piangthar taktak lo ruangah a si. Christian background sakhuanak le Christian a taingwai ka rak um menmen ruangah kha, khati vek fang sinah ka nun taktak in halnak ka nei lo ruangah caan in pek le program special a um lawngah biakinn ka thleng tum, piangthar lo zia a si kha kha. Ka nun ah halnak um lo. Tuizan ah tamtak duhdawtnak thawn ka lo sim. Kan nun hi ka lo zoh rero ih Pathian piantharnak taktak pawh lo kan tampi ho khaw. Sermon pek fang ih Bible kau pazia kan um ding. Tuizan ah ka thin a heng si lo, duhdawtnak thawn ka lo sim. Kan nun hi kan set dik awk a ṭul, kan uluk awk a ṭul. Ziangahtile thih hnu nun hi hmun pahnih lawng a um a si. Nangmah in na fate, na innsang, na kaihhruai ṭhat lo ih ruangah zin an peng thei si, an pial thei si. Kan fale hi kum an kim hlan, sia le ṭha an thei hlan ih kan kut sungah Pathian in kanmah ih kil dingah in ret ho khaw. Cun innsang pa bik tla hi thlarau lamah hruaitu si dingah Pathian ih lu ih in retmi si. Pakan va kholh hnik e, coffee phiau sak hnik e, ti men fang ih innsang ih ti la lawk ding kha si lo. Thlarau lamah puithiam kan si ding si. Pa cu thlarau lamah puithiam kan si ding si. Puithiam cu zo si, ziangvek si an hnaṭuan cu? Zingpite an tho, thawinak an tuah, Lot ih nun pawl kha kan hmu si. Job pawl, Lot tla kha thukam thar ah mifel Lot a ti ho kha. Sodom le Gomorrah pawl ih an sualnak ih ruangah thinhar ninghang in a um ringring ti si. Sual kannih cu kan zoh liam thei tuk, poisat kan nei lo. Curuangah pa cu innsang ah puithiam kan si. Kan nupi kan fate thlarau lam ih kaihruaitu ding kan si. Kha fale pawl, nan phone ret uh, tla kan ti ngam ṭul. Nan TV mit uh, tla kan ti ngam ṭul si. Thlacam caan a si. Pa sawn fale sawm ṭul, nupi sawm ṭul kan si ahcun, a kha cu tamtak rem awk ding kan nei lai si. Lakha kan ngah ih fangfai kan lei thei le an ei ding chuzi kan lei tam men ah kan duh tawk si le, kha kha cu pa kan tling lo si. Pathian in pa hi innsang ah puithiam si dingah, nupi hrangah thlacamtu dingah, fate hrangah thlacamtu dingah, kawhhran hrangah thlacamtu dingah in duh si. Thlacam tlai nunau cam ding lawngah kan neih ṭheu. Curuangah vanram ah hin nunau le nauhak hi piah van kai in tam bik ding. Pacang rual cun mal deuh rori ding. Ziangah maw? Pathian kan hal lo, kan nun ah a lang lo. Pathian duh taktaktu cun nubu zan khalah, a ziangvek zan khalah Pathian a pan ding si. Thlacam tla nubu hrang vial, pitar rual hrang vial, tu khualam khalah sehla a si vivo thlacam hi. Man lo le si lo. Tikua le vak man ringring. Zawngṭah ṭil vek sar man. Cawlni zingah pacang papa ar cang vek pom i vak rero. Cunain khawm le Pathian thu lamah cu tel dah lo. Titi capo relnak hmun ah kingcangnak ti vek, rongbawsainak ti vek ah le tel ringring. A lusutu bik, aw ring biktu bik an cang lala. A pawl kha thih hnu i hell feh ding pawl, nun taktak i Pathian halnak nei lo si. Judah mi, hitawk i milian pa i nunnak hrim tla hi, anih tla cu hell tla ding a si ko nain sakhua ngaihsakmi si. Sinakok khawm ah tel ringring, Rabbi hnenah an Torah dan a siar si, an zir ringring si. Jew biaknak sakhua thil timi pawl ah tel ringring a si. Cule anmah thukham hlun Judah zumdan rengreng in Judah mi a lian a si ahcun Pathian in a thluasuah timi khi an hmuhmi si. Milian a menmen in an lian lo. Cule thukham hlun ah Abraham tla lian zet si. Culo maw? Pathian i khaisanmi, Pathian i thluasuahmi cu Joseph pawl tla kha an lian luai lo mei, an lang luai lo mei si. Job pawl tla. Curuangah hi milian pa Luk 16 sung i pa hi amah san lai ah a keh le vorh minung pawl in piangthar menmen hman si lo, Pathian i thluasuah hleicemi, mi nihlawh, mi vanṭha, mi thluasuah a va si so ti an rak upat zetmi si. Asinain Baibal kan siarmi ah cui milian pa i cabuai ah si, cang 21nak ah, cabuai ihsin rawl ṭinfuan cu ei a beisei. Cuhlei ah uico pawl in a hma cu an ra liahsak ṭheu. Pathian a ngaihsak zet nain, biaknak lamah a pe aw zet nain, asinain a nun sungah a hul si. Cucu ziang ruang si tile duhdawtnak a nei lo. Amai cabuai hnuai i rawl ṭinfuan sar ei ding i rami kha a ngaihsak lo, a zawn a ruat lo, a bawm lo, a zoh lo. Cumi cun duhdawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak a nei lo. A lenglam langnak lawngah thungai zet vekin a lang i a sung nun cu a kawlawng si. Pathian rak nei lo. Himi hi Baibal a run nganter kherkher hi a menmen lo ho khaw. Mi piangthar diktak kan si cun maw, mi zaangfah tla kan nei ho khaw. Mi zawnruahnak tla um si. Mi zaangfah nei lo, ngaihdam dil har tuk, pak fefe, ṭih ciah ringring pawl khi nun muril sung i nun kawlawng Pathian nei lo pawl mizia si. Kei cu diknak si ka uar ti zaangfahnak tel dah lo, khakha law dan si. Johan bung 1 cang 17nak ah Mosi cun dan a lo pe. Culo maw? Nan Jesuh Khrih cun zaangfahnak le ngilneihnak a ti. Thukham hlun le thukham thar danglamnak tertu kha zaangfahnak le ngilneihnak kha. Thukham hlun san lai ahcun mit ai ah mit, ha ai ah ha, mi na thah le lo that ve ding. A ṭha maw? An zirhnak cu ṭha tuk si nain zaangfahnak, spirit of grace a um lo. Cumi kha hi milian pa i nunnak a ummi si. Mai inn i ra, atu em em ah kan inn ah ra sehla, kan bawm tuk ding ho khaw. Culo maw, a tam le mal cu thuran sehla, a dilmi, a ei tummi hi a tam lo tuk. Rawl ṭinfuan a beisei. Curuangah milian hmuahhmuah hell tlaknak si lo. Len ruangah Pathian in a hua lo. Pathian i huatmi cu amah ngaihsak lo kha si. Amah ziang i siar lo kha si. Farah ruangah van kai ding khal si cuang lo. Hi Lazarus hi a thih ih Paradis ih a fehnak san hi a farah tuk ruangah le rawl ei ding a neih lo ruangah a si lo. Pathian nung a rak nei ngah a si. Kumkhua nunnak a rak co ngah a si. Pathian thu a theihmi kha larnak men le a lenglam men le a maiṭa hmasialnak ah si loin a sunglam nunnak Pathian neihnak ah a hman tikah an vung thi veve ih cang 22nak ka run siar rero ding. Cun hiti hi a si, kutdawhpa cu a thi ih a pehmi hi a mak tuk aw, sunglawi tuk. Vancungmi pawl in Abraham ih ṭaang sungah an hruai. Judah biaknak le Judah thluak ruahnak ah Abraham ṭaang sung timi hin an fengmi cu an theih cia. Cuti a run hman ve tein an feng em em mi cu nompi tawpnak hmun ti ai si. Abraham ṭaang ti cun an thufim ṭong si. A nomzia relnak si. Curuangah Lazarus cu a thih tikah Sheol mithi khua a feh. Cutawk hmunah khaan pahnih um ih Paradis timi ah a va feh. Cutawkah Abraham a um. Jesuh khal a thi a fehnak si. Luk 23:4-3nak ka rak siar ding. Jesuh cun an khenbet ih a ke le vorh hnenah maw, mi pakhat hnenah, "Bawipa, mi pakhat in na uknak thawi na rat tikah in mang hram aw." Sual a sinak a thei. Jesuh Khrih rundamnak beisei in zaangfah dil. Cumi ah Jesuh cun cupa ih hnenah cun Luk 23:4-3nak ah, "Thu ka lo kam a si. Tuihsun ah keimah thawn Paradis ah na um ding," tiah a ti. Paradis timi cu hmun nuam zet si. A nomzia kha a hrilhfiah dan dang kha an theih nawn lo ruangah Abraham ṭaang tiin an ko mai. Kan Lai pupa ṭong khalah a si, leiba 800 an ti khi ziang si. 800 cu ngaingai a tam lo pi. Asinain leiba tamzia kha an rel duh tikah khan a nambat kha an rel nawn lo, si lo maw? Leiba 800 nei an ti. Cucun ziang si, an kuan meimei theih si lo. A tamzia relnak si. Cuvekin hi Lazarus a thih tikah mithi khua a thleng ih a thlennak hmun cu Paradis si, Abraham ṭaangnem ah. Cucu hmun nuam zet ah a thleng. Tuizan ah pa le pawl, nu le pawl, nan fate kha an thih tikah khuitawk hmun ih thlenter ha nan duh ve? Hmun nuam zet ah maw, ṭah le aihramnak ah ha si ding? Ka fate hmun nuam ih thlen ka duh ti men kha ngah lo. Hi Lazarus a farah a harsatnak kutdawh khawng umnak hin tinkhansa zir ding kan nei si. Vancung uknak luh ding hi a ol lo, lamzin kotka fiak a si, a ti. A fehtu tla an mal, a thlengsuaktu tla an mal ngaingai. Hlohralnak lamzin cu a kau, a lamzin tla a nuam ih a zawhtu tla an tam luih lo, a ti. Lazarus ih bo ah kha a har zet ho kho. Cumi cun ziang ha hmuhsak? Pathian rundamnak hi a ol vek nain ngah taktak, co taktak ding cun a man pek a ṭul ih thungai thlak suah a ṭul a si. A lamzin a fiak a si. Tui kan umdan luanglang men in van thlen thei lo ho kho aw. Ngah lo. Kan ti taktak a ṭul. Hmaikan na sermon ti, ziang ha ka sermon ding. Okay. Rung sermon ih Bible hman siar thei cuak co lo. Kan nun kha a lem tuk ti a fiang. Na nun ah thlarau a um lo, a nungmi a um lo. Curuangah Bible na siar khalah na ning a zak, na cawng, na khur, na nun ah nunnak a um lo, thlarau na nei lo, Pathian thlarau na nei lo. Curuangah na ṭih na khur si. Na ṭong khal a ro, a car, a theih theih. Pa le nu le kan fale hmun nuam ah kuattu kan si kei uh. Suzi kan leh a ṭha tuk, tlawngṭha kan ret a ṭha tuk. Cumi kha cu hi leilung hrang vial lawng si. Ralkhat lam kannak ah a ṭangkai lo. Ralkhatnak hrangah cun Nunnak an neihnak dingah nu le pa in a man kan pek a ṭul, thungaithlak kan suah a ṭul si. Kotka fiak lut dingin kan zawhpi a ṭul. Ṭhimte hnakua sungih kalauk thun luh a ol sawn ding, milian pawl vankai hnakin a ti tla kha, milian vankai a ngah lo a ti duhnak kha si loin, ṭhimte hnakua sungih kalauk thun ding cu hun ruat awla a cang thei lo. A rel duh cu vancung uknak hi ol aite a si lo tinak si. Ol aite a si lo tinak cu nang le kei Pathian duh lem lo hiti um luangluang phan, ka thi te ka kai mai ding ti pawngpaw risk men kha si lo tinak si. Pathian thu na ngai a ṭul pianthar dingah hin maw? Pathian thu ngai a ṭul ho khaw. Rom bung 10 cang 17nak ah, cuih rundamnak thuthang ṭha an phuanmi cu nan thei ih, Efesa bung 1 cang 13nak khalah, a zum khal nan zum le ve tein Pathian fa sinak Thlarau Thianghlim tacik khen nan si. An zum lomi cu ziangtin sawn theih ding a ti, Rom 10 sungah. Thuthang ṭha an sim lo ahcun ziangtin sawn theih ding? An theih lomi cu ziangtin sawn zum ding? Curuangah piantharnak dingah cu thuthang ṭha sim tla hi ṭul ho khaw. Sim phuannak a um ṭul. Cumi kan ngai a ṭul. Ngai khalah ngai men si lo. Hrekkhat cu itphah vekin kan ngai ih khawm an ṭiak ih kannih cu ṭiak thei nawn lo, rak itthat lanta tlan. Cu lo maw? Kan luanglang tuk, a nuam tuk kan zawhmi lamzin kha, kan nunnak lamzin si lo. Curuangah Pathian thu ngai a ṭul, kan theih feng a ṭul, kan fiang ding kan ngai a ṭul. Fiang ding ih ngai cun maw, thungaithlak ih ngai a ṭul ho khaw. To ve mai mai, khawm le min sawm leuhleuh ti hrawng fang ih kan to men si ahcun kan thei thei lo ding si. Cule Jesuh Khrih rengreng tla hin thu a sim hin maw, mizapi vualvo ih ol aite in theihthiam mai dingin a sim lo ho khaw. A dungthluntu pawl in a hran tein an va pan ih, "Khami na simmi kha ziang na ti duhsan saw?" a ti. He, a dungthluntu pawl an duh ngaingai si hi a ti. Cumi cia ah midang ih theih loin a duh taktaktu hnenah, "Cumi cu cuti ka tinak san si, cumi cu cuti ka tinak si, cumi cu cumi ti ai si," a sim fiang. Mipi um nawn lo ih a hran a fianhrial te ih Jesuh pan ih, "Ziang na ti duhnak san saw?" titu pawl hnenah si Pathian in kumkhua nunnak pek a tum. Kan Pathian min thangṭhat um seh. A khai sangzawh le si lo maw, rawl dar men ih tel vualvo pawl kha an tel vualvo ih an hlo vualvo ve si. Jesuh a duhtu ngaingai, Pathian a neitu ngaingai cu midang hmuahhmuah an tlan thluh khalah dungthluntu pawl Jesuh hnenah an ding an tang si. Jesuh in, "Nannih teh nan tlan lo ding maw?" ti. Johan bung 6 sung zoh la. Johan bung 6 sung khi a thawknak nan siar si le, Jesuh a lar tuk, thluntu a nei tam tuk, rawl hman ei man lo si. Cawl man loin mipi in a fuk in an fuk luih lo. A fehnak ding tla hi a lan khan in rak tlan cia. Asinain Jesuh in thu a vun sim, thu a vun sim, thu a vun sim ih a thusimmi kha a kotka fiak vivo, a lamzin a bi vivo tikah an ei thei nawn lo. "Kei cu sangnung ka si," a ti. "Zokhal ka taksa a ei ih ka thisen a in lotu cun nunnak a nei lo ding," a vun ti vivo tikah, "Mikaia maw in neih? A thusimmi cu a har tuk," ti tla an um Falam Baibal ah. "Kan ngai thei lo," an ti, an tlan cupco, an tlan cupco. Mipi tam tak kha a thusimmi an ei thei lo ih a har an ti tuk ih an tlan thluh si. Cumi ah dungthluntu vial lawng an tang ho khaw. Jesuh in ziang a ti dungthluntu pawl hnenah, "In hmasawng ruah nan tang si ke. Nannih teh nan tlan duh maw? Tlan uh, nan tlan duh le tlan uh. Har nan ti ve maw?" Peter in, "Bawipa, nangmah kumkhua nunnak um ih khui ah so kan tlan ding?" a ti. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Kumkhua nunnak Jesuh ih a nei ngahtu taktak lawngin an tlansan thei lo si. Tuizan ah ziang ruangah so kan tlansan leuhleuh, kan neih taktak lo ruangah a si. Curuangah ni khatkhat ah unau kutdawh pa a thi, milian pa tla a thi ve. Nang le kei khal kan thi ve leh ding a si. Zo ha hmaisa deuh ti men ho khaw. Nun hi lo lam tuk. Nun a lo lam tuk. Tuih na damcak, ka damcak lellel hi, aw, zan khat ah nat olte ho khaw. Nat ṭha lo ngah olte. Minung kan nunnak men hi maw, hitawk ah thin le thin hiti peh aw men, kaileng hiti peh men, mawṭaw malte pah sehla kaileng khal pahnih, a pahnih ti sut si ko in kan thi thei mai si. Kan thluak tla hi maw, mak ngaingai. Malaysia tu kan veng hnen rori ah Senthang lam mi an um si. Mi pangai, kanmah vek lungfim hiti mi pangai rori. Malte dam lo ih a thluak thahri pakhat kha a feh sual an ti. Pacangpi a aa. Zuan zongah tla bek a lai amah ten, "Ziangso ti, ziang ti, US ka feh ding," a ti. Zuan ih a kauh ih ko lo. Khati khan a vak rero zingka pa tla it men. Tuihin ah kan inn kiangte a si. Tingin an thei lo ih an va hruai. Tubaite mani ti ni hmanah an va hruai. Inn an kol. A duh le hni rero. A cang le lungfim. Cun tawkfang le a lungvung ai bek a lai zan reh hnu a tla US ka feh ding a ti. Zuan in le ko lo. Kha vek men ho kan si. Cumi kha a rei lo tubaite si. Tu Kawlram kuat ding an tawlrel rero. Tu vek boruak thawn kuat te an kuat thei ke maw? Kol ci kha si nawn lo. Pacang le si fawn. Har tuk cu vek men kan cang thei ho khaw. Kan nunnak tlun ih thuneitu Pathian a si ih Pathian hmaiah hin tangdor tein, ralring tein kan caan tla kan hmang kei uh. Ni khat ni ah thihnak timi hi kan parah a thleng thei ringring a si. Curuangah hmun pahnih ah nan sungkim tein Paradis timi vanram nuam, Abraham ṭaang, a nom tuk ih tak ah hrilhfiah dan an thiam nawn lo ih Abraham ṭaang an ti top mai, cumi hmun ah thlen kan tum kei uh. Kan sung kan ready ke maw? Nom caan cu ṭul, a ṭha ko e, vah caan cu neih ko ding. Kei tu hi ka la serious deuh deuh. Khawm tla hi. Nubu zan khalah kan khawm ding. Kawlram khalah, Malaysia khalah, US khalah, Zoom khalah kan tel ding. Nan ra tel le tel lo kha kei hrangah cu ciamco cu si lo nan, nanmah hrangah si. Nanmah hrangah. Mahte rori kan hawl kan lak ṭul. Pathian thu kan pan ṭul, kan san hi sia tuk ho khaw. Khuitawk hman ih him lo. Bumnak hlir si. Ka ti rero ṭheu kha. Shopping mall feh lai ve a tla ih suicide bomber a um sehla kan tel ve thei mai ho khaw. Malaysia an kai ringring ho khaw. A bom puah dingmi, a letnet, a nam kinmi, grenade a kinmi pawl. Thohhlanzi pawl in rak kaih man ringring ruang a si. Cumi cu non-Muslim gathering kha an target ti si. Muslim lo pohpoh tonkhawm awknak kha an target ho kho. Curuangah Bawipa, thaisun cutawkah ka feh tum, rem na ti maw, ṭha na ti maw? Kan fehnak ding, Pudu Plaza kan feh men ding hmanah kanmah tein sisin suai puppo in ka nunnak ka ta si, ka thu si tiin hngal takin kan ti lo kei uh. Pudu Plaza hmanah thihnak a um si. Curuangah James bung 4 sungah ziang ti, thaisun ah tluang khawng hlah, cunah khanah cutin ka tuah ding, sisin kha na duhdun suai hlah, thaisun ah ziang na cang ding na thei lo a ti. Curuangah cang 15nak ah Bawipa in rem a ti si le titen tider do au a ti. Curuangah kei ka ṭih tuk. Program neihmi Pathian hnenah thlacam hlan, Bawipa, himi ka ti tum hi ṭha na ti maw? Hlan khan ten na duh lo si le Bawipa in thleng sak aw maw? Keimah minung lam cun himi, himi, himi ti ka tum. Asinain Bawipa na duhdan siseh, na duhnak i sim aw, khukbil aw, thlacam aw, Pathian hnenah hlan aw. Pathian le thian lo khal um lo, budget nei ih cang vohvo ti kha Pathian nei lo mi zia si. Pathian khal in duh lo. Curuangah kan nunnak hi kan ralring kei uh. Kan thlennak ding, kan thih hnuah hmun nuam a um. Pathian in in sim cia, Bible sungah in sim cia. Kan nupi, kan fate, kan sungkua kan thlen thluh ding kha nu le pa kanmah kan ṭavuan si. Pahnihnak, milian pa ih thlennak hell a um. Hell hmun hi har ka tla hrih lo nain tlak kherkher a ṭul lo. A har ti kha cu theih theih mai si. Thil zianghmuahhmuah hi experience is the best teacher an ti nain a zate a si thluh lo hawk. Hell ram tlak a har le har lo, hell ram a har le har lo dingah hin experience ṭul lo. Experience tum lo ding. Hell ram hmun cu hmun har a si. Cang 23nak kha. Cun hell ah cun hremnak tuar in a um. Zoso hremnak tuar nuam ti? Kawl ralkap pawl hi mi hrem thiam lakah an tel ve an ti. Kawl ralkap khal ṭul lo, kei ta ka duh cu in hremter sehla ka hrem thiam ve zet ding. Hell ram ah cun hremnak tuar in a um a timi hi, hi hremnak timi hi ol ai tuk in kan la lo kei uh. A na tuk ho kho. Hrem timi hi na, Mirang in torture an timi hi a na tuk. An vun pa tete in an ahsak ih, pa tete in ahsak, ahsak, ahsak rero. Ci tla an mansak. An kezungpi tin tla kha palai ah an cep ih ṭhung si dawt lo in an dirh phong men. Au ruangro. A au na tuk ih khuiha a na tuk ding pakhat cu phawt nawn lo keng ti hlah, a sangtu an phawt lala. Kezungpi, zungnau um, a sangsang tein an phong. An cawl ding hmang cawl hlah, khat lam an phong lala. A ketin hmuahhmuah an phong thluh hnuah kut a tang lai. Unau, hrem timi a har tuk ho kho. Cumi tla cu hell ram thawi tahṭhim cun a nep tuk lai si. Harnak hmun, hremnak hmun a si. Hatah a si lo. Jesuh in a um taktak timi hi in sim ih, Jesuh in hell ram a um taktak ih, a har taktak ih ruangah cuih hmun ih kan thlen lonak dingah warning, ralrinnak in pekmi Bible cang si ih, hihi cu tahṭhimnak men a si ti men aw hlah. Na nunnak in a tuar ding si, ka nunnak in a tuar ding si. A um taktak ho kho. Kan fate malte an dam lo hmanah nu le pa kan ṭap hlup lo si lo sawm. Sizung ah kan tlanpi, pawisa kan neihmi kan ui lo, fate damnak ding si ahcun. Cu hnak ai thupi sawn cu thlarau damnak ho kho thupi sawn. Taksa cu ziangtluk dam tuamhlawm khalle kum 70, kum 80 lawng kan thi thotho ding. Kan thlarau cu catuan ih catuan si. Catuan timi cu cem thei nawn lo ho kho. Mirang pawl in endless existence. Tawp ti um lo nunnak si. Catuan cu Pathian tel loin. Cunah cun ziangtin um ding? Hrem na tuar rero ding ih harsat na tuar ding. Cun hell ah cun hremnak tuar in a um. Himi hi Bible thiam pawl in a ṭawng thiam, ṭawnghram lam chui pawl cun continually ti si. Voikhat a tuar ih a cawl men si lo. Tuar peh vivo si. Voikhat nat tla hi a har ho kho aw. Curuangah nat lo ding dam lai ahcun. Khuasik men hman hi har si. Rawl i thei lo, hnar pit. El nat ka cem betbet lai lai kei tla cu. A har tuk ah hi. Ka le thaw lo. Tidai in khal le kha. Rawl rim le thei lo. Thaze, ngirṭeu, rilrawng si, rawl i ding le ka thaw si lo. Lu na, khuasik, khuasik rung suah le cu khur rero. Malaysia cu thawsa ih blanket ve le kan nei lo, cu maw rak ready lo. Khuasik ding ti rampang kha kan rak ṭuat dah lo. Neihsunte le kha ret ṭha leh lutuk, phorhlok ngah lo. Khuasik hman hi har hau khaw. Sung a ngor, com thei patawp in com rero. Khuasik, taksa na. Cutlai cu hell ram thaw tahṭhim cu a nep tuk lai si. Zohman in hrem hrih lo hau khaw. Hell ram cu hremnak hmun si, na tuarnak hmun si, a har si. Cumi lai ahcun tlunlam a hun zoh ih Abraham le a ṭaang sung ih Lazarus cu hla zetin a hun hmu a ti. A zaangfah thlak um ka ti ve hi pa hi. A bo ah kha a let aw, a let aw rori si. A dam lai ziang a rak siar lomi kutdawh khong menmen, uico rual thawi rawl cuh aw rero men kha an thih hnuah cun an bo ah a let aw verver si. Cucu thil dang ruangah a si lo, rundamnak a rak co lo ruangah a si. A dam lai ah Pathian thu a thei kha theihnak, larnak, porhawknak men ah mi in fel in ti sehla, in ṭihzah um pah seh, tokham sang in pe seh ti men hrawnghrang ah thungaithlak in Pathian thu kha a luhcilh lo ih a nunnak ah a neih lo tikah a ruah lo pin a thi si. Milian pa hi a upa vak zik lo. Baibal ah cu um lo maw? Cun a upa zik lo. A thih thut thi dan ah hi a upa vak zik lo. A kum vun bun sehla 30 in 35 karlak hrawng si ding. A vang lai tak, cah lai tak, a nomawk lai tak. An sinakok ah thu a sim ih a tlun le nupi, nunau sualpi tla si thei kan thei lo. Ziangahtile a sungah Pathian a neih lo tikah ṭihnak a nei lo pi. Thukham hlun cabu pawl tla kau ding, siar ding, mi tla zirh ding, a va zirh thiam ve, zan beng ding, an cibai ding, nang vek hi saya zirh thiam kan lo tong dah lo an ti ding. Ti ding. Tlung ding ih nunau ihpi rero ding. Kan thei lo. A nun kha sokphak tuk um tikah Pathian in tawk a ti a hmeh thah si. Unau, zahpah lo tukin Pathian thu tlai kan ti lo kei uh. Santawinak kho khaw. Mithi khua thlen kha, thlen cut hlan ih thlen olte. Baibal sungah kan hmuh kha, sankim hlanah an thi ding ti um si. Hi milian pa tla hi a sankim hlanah a thi si ko ding. Poi a ti tuk, na a ti tuk, a sir aw duah do si. Lazarus kha a daw si. A hahdam tuk anih cu. Mun ruat awla a umnak hrimhrim kha nompit tawpnak hmun si cu. Unau, nangmah siseh, keimah siseh, kan nupi kan fate siseh, harnak hmunah, hremtuarnak hmunah kan kuat lo kei uh. Pathian in tu caan ṭha in pekmi hi tangdor tein Pathian ngaihsaknak kan hmang kei uh. Pathian thu kan buaipi kei uh. Hna cu kan ṭuan ko ding. Hna kan ṭuan ṭheh inn kan tlun ah Pathian buaipi theih si. Baibal cu fekfo si kha. Fale pawl rau kan thlacam ding. Pathian kan bia ding. Pathian ṭhatnak tetti khaan ding. Innsang ah midang vuivai lawnglawng kha kan fate in thei hlah seh. Thlacam thawm thei seh. Baibal siar thawm thei seh. Kan strict ding, fate tla hi. Beksam tla hi thim mai ding. Ra to a duh lo le ra thim mai uh poi lo. Kei cu poi ka ti lo. Pathian thu thei lo ih an thih ai in beksam kha cu phong ko khan sim seh. Kei dah a phong ngun ve ho khaw, ka beksam hi ka nun, ka nu sang ṭhiauṭhiau si, a har tak si. Tleirawl tiang khalah in phim, nu le cun in ngam tuk cu. Sangka kalhnak na mang maw? Kawlram lam cu kha sangka an dir ih, cule fung kha can hrawng hrolh ih khati khar men si. A kiak ngun nasa, in vaw nasa si. Ka u Zau in le ka nui um lo le ka nui thu rak cawng ih mi rak vaw ve lala. Buaithlak tak si. Ka mit kem zet si a. U le le an si fawn ih maw? Vun ti ngaihnak le um si lo ih. Nui um lo le cu rak ti la lo ve tuk ih. In bua si, ka nu hin Pathian thu biak in ta rori ah. in nor, in tul. Tuihsun ah hin ka sir aw lo si. Ka rak zirmi hmuahhmuah, crusade ka rak kaimi hmuahhmuah hi a caam ringring hau kho. Caam ringring. Ka vung hlothlau ve lawk, tleirawl lai ti cu. Asinain kamah ka sungah a nung a um. Hitin na um ringring lo ding. Hitin ka um ringring lo ding ti hi keimah a nung um si. Thu ka rak theih zirdahmi le ka nu ih ṭong thla, ka hnathlam ah a caam ringring si. Nu le pa pawl kan fate pawl kan kaihruai thar sal kei uh. Brand ṭha kawr kan hruh thei ti men ah a duh a tawk lo hau kho. Khami kha cu hell ram fate pawl khal in neih theimi si. A hau tuk. Kutdawh khawng pa cu farah zonzai hniang hnin a hma tla uico in ra liahsak a ti. Asinain a farah ruangin van kai cu si lo, Pathian a neih ruangah Bawipa Pathian a pawk ih, Bawipa, kei cu ka nun ah zianghman tuangkhawn ding ka nei lo, umnak inn khal ka nei lo, hnipuan ṭha khal ka nei lo, sungkhat ṭha khal ka nei lo, ka rualpi pawl khal in in phatsan thluh. Bawipa, nang cu ka ro le ka innpi ka ziangkim na si. Bawipa, nang cu ka lo thlah lo ding. Bawipa, i umpi aw, ti uico thawn rawl an cuaknak hmun khalah Lazarus in Pathian a pawk ih Pathian thawn an um a si. Cumi kha kan hril sawn kei uh. Pathian in rawl khawng dinhmun tiangah cu in ret lo ding. Sinain a har zetnak kha Pathian thawn kan hril sawn kei uh. Nomnak ah hin Pathian hi um lem lo ho kho, leitlun ah hin zoh rero awla, vun zoh awla, nomnak an tum timi khi vun zoh, Pathian um lonak hlir ho kho. Curuang kei ka ṭih si, tu ka piangthar ka ṭih deuh deuh ho kho. Entertainment. Leitlun entertainment hmun ah hi Pathian a um lo ho kho. Zumtu pawl entertainment kan uar tuk pang maw? Pathian nih kan um lawngah kan him ho kho. Pathian um lonak hmun ah kan nom awk tam tuk le kha meisa kang kan tong leh thei si. Worldly entertainment nomnak hmun cu ziang si, karaoke sak ih lam durdo. Si lo maw? A caan sinah ka vun sal thotho ding, sal vivo ding. Bawlung sit puai. Bawlung sit puai tui Premier League ti vek pawl maw? Khi vek pawl tak hi zoh la an minung an tam dan cu player hrekkhat cu thlan hun cam aw tir ve. Ka zoh ih Premier League, Champion League kan Laimi si kha cu ka sal lo ding ih. Entertainment hrimhrim ah Pathian a um lo. Cumi cu tuizan ah ka lo sim duh. Pathian cu a thu sungah a um. Pathian thu cu a dik, a fel, a rinum, sikan a nei, a ti fekfek. Jesuh ih nun kha zoh mai ding si. Jesuh kha Pathian thuhlir hlang a si. A tirin thu um, thu cu Pathian thawn um, thu cu Pathian si. John bung 1 cang 1nak, cang 14nak ah cuih thu cu tisa a cang, kan lakah a tlangleng, kan hmu, kan tham, kan thei. Jesuh ih nun kha Pathian thuhlir hlang si. Mah lawngte LCF sport kan tuah dingmi kha cu a tel lo. Kha kha cu kawhhran ih tuahmi si. Crusade a hnaihnok lo, khawm a hnaihnok lo, kawhhran in, EC in meeting an nei lai ding, an vun rel ciamciam ding ih kan zate man tlang dingmi cumi program si. Kha vek ah cu tel ding. A vek ih rak tel duh lo pawl khal kha ṭha lo. Tel ding. Kei tla ka tel ding. Ka dam le. Nain kawhhran Pathian rawngbawlnak program feh rero lai ih ti hruanhro ih rak pial kha a ṭha lomi si. Lo sim mai ding. Ṭha lo. Satan hi a fim tuk, fim tuk, a philosophy sang tuk. Cuih ruangah secularism hi a hmang ṭangkai tuk. A leng ih program tla hi maw Satan bumnak a tam tuk ho khaw. Secularism, colhni khawm sun kherkher ah bawlung sit puai tla an rak conduct mai ding. Kha kha Satan hnaṭuan ho khaw. Camping Crusade lai ah concert tla an rak tuah ding. Khakha a tuahtu pawl kha an sual an ṭha lo ka tinak si lo. Satan in a hmang secularism, thluak fimthiamnak ruatkau, tu hi mi man lai, mi off lai si, a remcang tuk. Asinain kawhhran program phelhsolh zawng, dengkhawng zawng in leitlun mi pawl in program an tuah hrim ding. Kan Sunday tla hi an long vivo ding. Cumi hi Satan ih bumnak si, Satan ih hmanrua si, Satan ih tactic si khami kha kan ralrin thiam a ṭul. Cun mino pawl, nan zawh dingmi lamzin kha entertainment lamzin maw nan zawh ding, Pathian thutak ah nan zawh ding? Entertainment nan uar tuk asile nan Pathian vuaknak kan tong leh ding si. Thinheng ah tla nan ruat ke, ka thin a heng lo. Duhsaknak si. Pathian thu ah, Pathian thu cu a ti fekfek si. Lamzin a fiak si. Curuangah milian pa cu a dam sungah Pathian thu kha a lian zet nain nunnak taktak in a nei lo, a kawlawng tikah, a thi tikah hremnak hmun ah a thleng ih tuarnak hmun ah a thleng. Hitawk tla cu hell ram lawng a si, meilipi a vung thleng lai ding. A langte sung umnak hmun si. Mark bung 9 sungah cun, cuih hmun ah cun anmah eitu pangang khal hi a thi lo ding a ti. Meisa an kang ding, pangang an ei ding. Cumi cu ziang si, khai pangang kha nat hrik hau kho. Virus, bacteria phunphun si, cancer nat hrik tla si tei. Hell ram ah hin meisa lawng a si lo, hrik in a lo ei ding. Cucu nat citin reng in a lo ei ding. Na khua a sik ding, na lu a na ding, na el a na ding, na pum a na ding, na sung a dok ding, cancer na nei ding, tuiṭu na nei ding. Nat citin reng leitlun ih a kim a ummi zate hell ram ah kan na bet ding, nan na bet ding si. A har tuk ko kho. Curuangah kho hremnak hmun, hremhmun timi khi a hmin men si lo. A nat pittawp, a na hmuahhmuah kimnak cumi in an lo hrem ding tinak si. Khakha hremhmun si. Hremnak hmun ti si ih nomnak a um lo. Curuangah thih hnu nun ah hmun pahnih lawng a um. Sinain Jesuh ih kiang ih an thlai vemi pa pakhat pa cun a ti fuh si. Jesuh a zoh, a zoh tikah, umdan zoh tikah, Rom ralkap pawl, Farisai pawl ra an ti dan pawl, ziangtin hman um lo ih, cross parah Jesuh in ṭongkam pasarih a ṭong ropi taktak. Cumi pawl a rak ngai tikah, khai a kiang ih an khenbetmi pa, misual pa pakhat in, "Hihi cu Pathian Fapa a nungmi a si rori e." Curuangah ziang ti Jesuh kha, "Na lalram thawn na rat tikah i hngilh hram hlah maw?" ti. "I rundam aw," ti hman a dil ngam lo si, a dinhmun a thei aw. Jesuh in ziang a ti? Jesuh in cupa ih hnenah cun, "Thu ka lo kam a si, ka lo promise a si, thu ka lo kam a si. Tuihsun ah keimah thawn Paradis ah na um ding," a ti. Tuizan ah kan thih hnuah hremhmun si lo ih, vanram, vanhmun kan thlen theinak dingah kan lamzin umsun cu Jesuh Khrih lawng si. "Bawipa i run aw, Bawipa ka lo ṭul si. Bawipa nangmah lawnglawng ah kumkhua nunnak um si. Midang hmuahhmuah cun lo tlansan khal sehla, kei cun ka lo tlansan lo ding. Bawipa ka lo duh bik a si, ka lo pom a si," tiah pom aw, kai aw, thlah nawn hlah aw. Jesuh cun Paradis tiang a lo hruai ding si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. A man hla tuk ho kho, a hlawk tuk ho kho. Leitlun ih nomnak vek kan timi hi maw a nuam taktak lo ho kho. Zuksin zoh tla hi zoh lai ahcun nuam bang nain zoh ṭheh le a nuam lo. A va ho ve ti si. Minta pa ih thih dan a va ho ve. A caan caan cu minta tla an thi cu. Leitlun entertainment rengreng ih a nuam taktak lo. Nuam taktak sisehla, thatawn um lo dingpi. Leitlun entertainment nomnak hawl ih a dap a vak pawl hi a netnak ah nomnak an hmu lo ih an beidong ih an that aw si. Jesuh neitu cu cuvek si lo. An sir aw lo si. An nuam aw deuhdeuh si. Thih ding khal ih an hreh lo, an ngam tuk si. Tuizan ah unau, Hmun pahnih lawng a um. Lazarus zawhmi ha kan zawh ding, milianpa ih zawhmi ha kan zawh ding. Kan dam sung caan rori ah kan tifel a ṭul. Jesuh kha lamzin um sun a si. Bawipa, na uknak ram thawi na thlen tikah i hngilh aw hlah. Jesuh in a hngilh lamlam lo. Amah beisei a kotu, amah beisei a pantu zohman an hlawhsam dah lo. Kan Pathian thangṭhat um seh. Jesuh pan mai aw. Jesuh ah tlan lut aw. Kumkhua nunnak a um, himnak a um, leipar khalah thluasuah um ho khaw. Tuizan ah ka lo sawm duh. Thaisun khalah rundamnak thuthang ṭha ra ngai aw, caan pe aw. Innleng khal kha, "Ai, tuiṭum cu crusade kan nei. Innleng hrih hlah," ti mai aw. Innleng hmasawng ih hell ram feh maw na duh? Innleng ra hlah ti van kai ha na duh? Ka hatah ve a bang nan thungai ho khaw. Kan ti a ṭul. Ra leng aw, crusade cu um nan a pei lo, ra leng aw. Calak lo sai ding ho khaw. Thutak a ṭul, ti a ṭul thungai ho khaw. Khati kan ti phahphah lawngah Pathian thu ah kan ṭhang ding. Easyism, ol ai tuk. A ngah, a ngah, poi lo, poi lo, poi lo. Jesuh in poi lo ti dah lo khaw. Poi. Tu cu kan khawm lai a poi. Mai aw. Phone a rak khat le kai lo ngam mai aw. Phone kha le thupi cuang lo, rawl nan ei zo maw ti hrawnghrang. Zan 10 khawm zik. Thupi lo tuk. A thupi mi kha kan hawl thiam kei uh. Lazarus cu a nautat zet nan milian pan. A hnihsan hma nei, rawl ei ding khal nei lo. Hi vek bo ah ti a nautat mi pa Lazarus cun thil thupi a kai ngah si. Thil thupi a kai ngah ruangah thih hnu nunah a nompi tawpnak hmun ah a thleng si. Unau, kan sungkua hi kan hlo pang kei. Thil thupi kai thiamtu kan si hram kei uh. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi. Kan zapi dingin kan Pathian aw lawng kan damnak timi hla thawn Pathian thangṭhatnak kan nei tlang pei uh. Ka i sim thiam lo lungawinak in a khat. Kan ram kan miphun sersiammi zate na aw in theihter. Riahsia le lungkuaimi pawl hnemtu na si. Bawipa, nangmah aw lawng theih kan duh. Taksa le thinlung thlarau ih kan damnak. Hi leitlun mifim thiamsang pawl aw cu kan damnak si lo. Kan Pathian aw lawng kan hrang damnak a si. Lampialmi hrangah lam ding hmutu cu Pathian aw a si. Israel mi pawl lam a hruaitu Bawipa. Nitin kan nunah na hmel mawi kengtu kan si theinak ding. Maw Bawipa, nangmah aw nem theih lawng kan duh. Hlanlai ih profet deuh pawl ih aw cun miphun Thla kan cam pei. Thih hnu nunah vanram nuam kan thlen theinak ding a si phawt ahcun kan damsung caan ah Pathian nung kan theihnak dingah a harnak ziangvek khal tuar ngam ih Pathian a pawk ngahtu, Pathian a nei ngahtu fanu fapa kan si cio theinak dingah Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu Thuthangṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Lungawi.